Paunakte bung 3. Tuailaite kianga thuhilhna. Ka tapa, ka dan mangngilh ken, himah leh ka thupiakte na lungtangin kem hen. Nite sawtna le damsung kumte le muanna nang a hong kibehlap ding ahi ngala. Citna le thutakin nang hon nusia kei hen. Na ngawng kimvelin vial inla, na lungtang dawhkan tungah amaute gelh in. Huci-in Pathian le mihing mitmuhin deihsakna le theihsiamna hoih na mu ding hi. Na lungtang tengteng tawh Topa ah muang inla, nangmah theihsiamna ah kinga ken. Na lampi tengtengah amah thei inla, huci-in aman na lampite a pitang ding hi. Nangmah mitah pil kenla, Topa kihta inla, gilo taisan in. Na lai adingin damna ahi dinga, na guhte adingin guh ngek. Na vanin Topa zahtak in, na punna tengtenga gah masate tawh in. Huci-in hauhna in na pangte a dimlet dia, na beelte uain thakin a dimlet ding hi. Ka tapa, Topa sawina musit kenla, a salhna leng cimtak sam ken. Pa'n a kipahna tapa a salh bangin, Topa'n a itte a sal ngala. Pilna mu mi le theihsiamna mu min nuam a sa hi. Huan a vante lah dangka vante sangin a hoihzaw ngala. Huan huai-a punna dangka eng hoih sangin, ruby suang sangin a manphazaw. Huan amah tawh na thil deihte na tehpih thei kei ding. A khut taklamah nite sawtna a om a, a khut veilamah hauhsaknate le zahtakhuaina. A lampite nuamna lampite ahi a, a lampite tengteng muanna ahi. Amah lencintente adingin hinna sing ahi. Amah neiden mi cihin nuam a sa uh hi. Topa'n pilna in lei a mukhia a, theihsiamna in vante a hihkip ta hi. A theihna in thuknate a kitam a, huan vanten a daitui a taksak uh hi. Ka tapa, na mitte a kipan amaute paimangsak ken. Pilna hoih le ngentelna kem gige in. Huci-in na kha adingin hinna ahi ding uh a, na ngawng adingin kilawmna. Huci-in bittakin na lampite ah na pai ding a, na khe a kisui kei ding hi. Na lup ciangin na lau kei dia, ahi, na lum ding a, na ihmut a lim ding. Lauguihna kihta ken, a hong pai ciangin gilote hihgawpna leng lau sam ken. Topa na muanpi ahi sin ngala, na khe thanga awk lo dingin a veng ding hi. A mu dingte a kipan thil hoih it ken, hih dinga na khut thilhihtheihna a om lai-in. Na innvengte kiangah, na kianga na neih lai-in, pai inla, hong nawn in, huci-in zingsang ciangin kon pia ding, ci ken. Na innvengte siatna ding gilo ngaihtuah ken. Na kiangah bittakin a teng, cih thei in. A ziak bei-in mi tawh kina ken. Gilo bangmah na tungah ahih kei leh, hiamgamna mi eng ken. A lampite laka bangmah teel ken. Kilawm lo lah Topa adingin kihhuai ahi ngala, himahleh a thuguk mitangte kiangah a om hi. Topa hamsia migilote innah a om, himahleh midiktatte tenna a vualzawl hi. Aman nuihsan hatte a nuihsan a, himahleh kingainiamte kiangah hehpihna a pia hi. Mipil in thupina go a luah ding, himahleh zumna mihaite kaisanna ahi ding hi. Paunakte bung 4. Pilna phattuamnate. Tate aw, pa hilhna za un, theihsiamna thei dingin limsak un. Thuginpi hoih kon pia ngala, ka dan taisan kei un. Ka pa dingin tapa ka hi a, ka nu mitmuha nunnem le ithuai pen ka hi. Huan a hon sinsak a, ka kiangah, na lungtangin ka thute lenden hen, ka thupiakte zui inla, huci-in hing in. Pilna nei in, theihsiamna nei in, mangngilh ken, ka kama thute a kipan lunglel ken. Huai mangngilh kenla, nang a hon hawi dinga, amah it inla, aman a hon kem ding hi. Pilna thilpi pen ahi, huaiziakin pilna la in, ahi, na muhsa tengteng tawh theihsiamna la in. Amah pahtawi inla, aman nang hon kaisangsak ding. Pahtawina a hon tun dia, amah na kawi lai-in, na lu adingin kilawmna kizepna a hon pia dia, kilawmna lallukhu nang a hon pia ding hi. Aw ka tapa, ka gente za inla, sang in, huci-in na damsung kumte a tam ding hi. Pilna lampi ah kon kisinsak ta a, lampi tangte ah kon pi ta hi. Na pai ciangin na kalsuante haksa in a om kei dia, na tai leh na kisuipuk kei ding. Hilhna kiptakin len in, paisak ken. Amah vom in, amah lah na hinna ahi ngal a. Migilote lampi ah lut ken, gilo mite lampi ah pai ken. Pelkhia inla, a kiangah pai ken. Kiheisan inla, pai vengveng in. Koi a hoih kei ngal uh leh, a ihmu ngal kei uh a, kua hiam a puksak kei uh leh, a ihmutna uh lakmang in a om hi. Gitlohna tangho lah a ne ngal uh a, hiamgamna uain a dawn uh hi. Himah leh midiktatte lampi khuavak tung bang ahi, sun laitak a ni bang a tangpha semsem. Migilote lampi khuamial bang ahi, a kisuihna uh a thei kei uh hi. Ka tapa, ka thute limsak in, ka gente ah na bildoh in. Na mitte a kipan amaute lamang ken, na lungtang lakah vom in. Amau mutte adingin hinna ahi ngal uh a, a sau adingin damna. Thanopna tengteng tawh na lungtang kem in, huai a kipan lah hinna tuinakte a luang ngal a. Nang a kipan kam hoih lo koih mang inla, nang a kipanin muk kilawm lote gamlapi ah koih in. Na mitten tangtakin en uh henla, na etna na ma-ah tang hen. Na khe lampi pheisak inla, huan na lampi tengteng hihkipin omsak in. Na khut taklam hiam, veilam hiamah pial ken, gilo lampi ah pai ken.